Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura ara d-nawi ass-akini n wass n lǧemɛa, 5 ɣuct 2022, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi kan akka kra isallen kan akka imecṭaḥ n wass-akini, ur qwan ara, axaṭer mazal diɣen ur d-nuɣal ara complètement. Aṭas i yettrajun, bien sûr, tilɣuɣa tetteddu-d, aheggi itteddu di trebbuyaɛ yemxalafen, kul yiwet d acu iɣeblan i tesɛa, gar-asent, bien sûr, la JSK. Ihi, akkagi, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen, anda ad d-nawi kra kan akka isallen ixfifanen, akka wen-id-nniɣ, u diɣen ad wen-id-neḥku yiwet n teqsiṭ gar teqsiḍin i d-yettawi yiwen urgaz lɛali n tmurt-nneɣ, wagi d Ḥmed Ayt Bacir. Ad d-neḥku yiwet n teqsiṭ gar tiḥkayin i d-iḥekku di la page Facebook-ines. D tuɣrin ara tt-id-ɣreɣ, yettaru-d s teqbaylit-nni tazedgant. Bɣiɣ ad awen-tt-id-ɣreɣ di taggara, imi ara wen-id-awiɣ akka isallen n wass-akini, d acu i d-yerran lwelha. Xaṭer ur nkeččem ara les détails, ur nkeččem ara, ad d-nefk kan l'essentiel n l'information, umbeɛd mazal ar zdat ad ilin les débats, ad yili le micro ouvert, ad d-nuɣal, anda tzemrem ad d-tawim awal-nwen ula d kunwi. D acu i d-yeffɣen ass-akini deg uxxam n la JSK di Tunes? Atna di Tunes, di Ḥemmam Burgiba, di tmurt n lǧiran-nneɣ n Tunes, dinna i tettheggi la JSK timliliyin-ines ara yilin, tilɣuɣa, tmurt n Lezzayer, la Coupe, la Super Coupe, u diɣenni la Ligue des Champions Africains, ad d-tili aseggas-akini. Donc, isallen i d-yeffɣen ass-akini tamezwarut nnan-d belli amyurar-nni i d-tewwi ajdid Redwan Zerdum, ass-agi yekka-d i tikkelt tamezwarut deg uheggi di les entraînements, yerza-d ar dinna, akken teẓram Zerdum Redwan yella yetturar di Club Africain n tmurt n Tunes, uqbel yettiki di l'Étoile du Sahel, yettwaformi-d di Nnehd, di Nnehd i d-iban, i d-imucaɛ, umbeɛd yessaweḍ yetturar di Tunes, tewwi-t-id la JSK, tessenya-yas 3 iseggasen ara yeqqim yid-s. Donc, atan d tarbaɛt ass-akini i d-yekka i tikkelt tamezwarut, i d-yekka deg uheggi, le stage-akini i txeddem terbaɛt n la JSK di Tunes. Donc, rran-t-id en avant-première i t-id-xedmen di la page Facebook n la JSK, seknen-d les entraînements i ixeddem. Yeffeɣ-d lexbar, imahat diɣenni yesɛa aɣbel, d ayen yeɛnan amyurar Ḥudayfa Lɛerfi, netta ad yili yeblisi, yennejraḥ di temlilit i d-yellan gar la JSK akked CSC, akken teẓram i terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, yeblisi di tayet-ines, di l'épaule, ɛla ḥsab akken t-id-tenna la JSK, la communication n la JSK, nnan-d belli ad iɣib azal n 21 wussan ɣef les entraînements, bac ad d-yuɣal, ilaq ad ireyyeḥ akken ad idawi. Voilà d acu i d-yeffɣen di la JSK, ayen d-yeffɣen di les réseaux, tekker une polémique, ur neẓri ara, ur nefhim ara d acu lmeɛna-s. Akken teẓram, tella-d temlilit n imyuraren iqdimen n la JSK, nnejmaɛen di yiwen usensi dakini di Lwad Ɛisi, rrif n Tizi Wezzu. Sin akkin, yeffeɣ-d yir awal gar yiwen umyurar, d-nini yir awal, amǧadal n wawal ur yelhan ara, axaṭer c'est une polémique, une polémique, jamais une polémique d lɛali-tt. Yella lferq gar la polémique akked le débat. La polémique d ayen n diri. Le débat, qqaren-ak di le débat i d-tali i d-tali tafat. Akka i qqaren, du débat jaillit la lumière. Mais ticki d la polémique, la polémique, wa ad yettqejjim deg wa, wa ad yekkat deg wa, wa ad yeqqar i wa keččini ma akka, keččini mačči akka, akka. Donc tella-d une polémique, ladɣa di les réseaux, nwala snat les vidéos. Tamezwarut n Racid Azwaw, tis snat d tin n Ɛebderrezzaq Ǧanit. Racid Azwaw yettiki di la direction n la JSK, ma d Ɛebderrezzaq Ǧanit, netta d amyurar aqdim n la JSK, diɣen iɛedda melmi kan iɛedda di les catégories jeunes, ibedd ar ɣur-sent asmi yella Crif Mellal ɣef uqerruy n la JSK. Donc yella-d umǧadal n wawal, donc tella-d une polémique, kul yiwen d acu le rôle-ines, d acu i yettḥewwis, kul yiwen yeqqar-d. Tzemrem ad truḥem ad twalim di les pages, kul yiwet la page anwi d wi tedda, tzemrem ad tɛeqlem d acu i iḍerrun. Ayakini, bien sûr, les polémiques akini diri-tent i la JSK, diri-tent i ssumɛa-ines, diri-tent i wid i d-ittikin deg-sent, voilà, amer d lebɣi ur d-ttilint ara, amer d lebɣi kul yiwen d lḥeqq-is ad yexdem leqdic-is en toute tranquillité, u diɣenni imyuraren iqdimen neɣ les supporters n la JSK akken bɣun ilin, ama d tama neɣ tama nniḍen, d lɛali ad débattin, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is, ma ur s-teɛǧib ara lḥal ad tt-id-yini s tin leɛqel, mebla ma icemmet deg wiyiḍ, ad d-yini ṛṛay-is acuɣef lḥaǧa-agi ur s-teɛǧib ara neɣ ur s-teɛǧib ara dakini. Donc voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ kan akka, bɣiɣ ad wen-iniɣ belli tella la polémique akini, ma d lebɣu ur d-tili ara. Donc tura, imi ara d-nini akkagi belli Racid Azwaw yewwi-d awal ɣef wayakini netta Ǧanit, am wakken la direction n la JSK, la lecture journalistique, am wakken timlilit akini i d-yellan di gar yimyuraren iqdimen n la JSK, am wakken ur teqbil ara la direction n la JSK ad d-yili wayakini, meɛna diɣenni ur ilaq ara xas ur teqbil ara, la réalité ur tezmireḍ ara, imyuraren ma bɣan, iqdimen ma bɣan ad organizin iman-nsen, ad uɣalen c'est une association, ad ttemɛawanen wway gar-asen. En attendant, ar zdat, imahat ad sɛun un rôle di la JSK, ulac fell-as, au contraire, d ayen izemren ad tsaɛed la direction n la JSK, la JSK en général, akked la direction n la JSK, ama d takini, ama d tiyaḍ nniḍen, ama d tin ara d-yilin d ass-is, imahat ad tbeddel, ulac wi yettɣiman, ḥaca Rebbi i d-yettɣiman. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, la polémique-agi. Donc nniɣ-as ad wen-id-awiɣ awal fell-as, ad ken-id-wellheɣ kan ɣur-s bac ad tt-twalim. Voilà. Lɛeslama-s i Belqasem i d-ikecmen di le Top Chat, lɛeslama-k keččini akked Saɛduni Ḥsen diɣenni, azul, lɛeslama-nwen, akken ɛla kulli ḥal twalaḍ akka d-tketbeḍ dihina, les anciens moudjahidines, non, les anciens joueurs, on n'est pas sorti de l'auberge, akka t-id-nniɣ. Azul a Muḥend. Après les anciens moudjahidines, c'est les anciens joueurs, on n'est pas sorti de l'auberge. Non, xaṭi, ur k-wufqeɣ ara. Ladɣa imjahden ur ten-ttaweḍ ara, henni iman-ik. Ma tuɣeḍ d awal-iw, henni iman-ik, imjahden ilaq ad ten-nɛuzz, ad iṭewwel Rebbi di leɛmur-nsen, ccuhada ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Wikini, nekk ɣur-i, c'est comme une ligne rouge, hein, ad nemsefham mliḥ. Parce que ẓriɣ d acu i nneɛtaben imjahden di lgirra-nni, akken neqqar nekkni s Leqbayel. Donc, ur ilaq ara yiwen ad d-yini les anciens moudjahidines, daymen ilaq ad ten-tkerrem Lezzayer, u ccɛeb n Lezzayer daymen ad ibedd ar tama-nsen. Donc, akka t-id-tenniḍ, ur wufqeɣ ara, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Ma d ayen nniḍen, les anciens joueurs diɣen, d nutni i ixedmen la JSK, wi ixedmen la JSK? Les anciens joueurs, wi ixedmen la JSK? c'est surtout les supporters. Amer ulac, ma ulac les supporters, ma ulac les joueurs, zemren ad leɛben les dirigeants, ur leɛben ara les dirigeants akken bɣun, d lɛali-ten les dirigeants, ama d wid iɛeddan, ama d wid n tura. S les joueurs i d-ttbinent trebbuyaɛ. Donc, surtout wid yesɛan lfen deg iḍarren-nsen, deg uqerray-nsen. Donc, les joueurs, d lḥeqq-nsen, ma bɣan ad organizin, yernu ad organizin, ad mɛawanen wway gar-asen. Nettwali les joueurs n la JSK, aṭas n wid yenḍerren, aṭas n wid yuḍnen di tsusmi, imahat yettɛicen, ur bɣan ara ad d-inin, mi d lɛali, amer sɛan une organisation, ad ttemɛawanen wway gar-asen. La vie associative, mačči kan di lfutbol, deg wayen nniḍen, d lɛali s la vie associative pour la solidarité. Ilaq lemɛawna, ilaq imdanen ad ttemɛawanen wway gar-asen, ad ttemsteqsayen wway gar-asen, ulac d acu ixesren deg waya. Umbeɛd kul yiwen, est-ce que ad yesɛu un rôle i la société neɣ ur yesɛi ara, neɣ dinna ɛla ḥsab akken i tleḥḥu teswiɛt. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-agi, ur ttṭewwileɣ ara, akka ciṭuḥ, ad wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi taqsiṭ gar teqsiḍin lɛali i d-nettaf di internet. Tanemmirt-nwen. Akka i d-twalam, ad d-awiɣ ass-agi yiwet teqsiṭ i d-yura Mass Ḥmed Ayt Bacir, yura-tt-id s tmaziɣt, s teqbaylit, taqbaylit-nni zeddigen, akken wen-t-id-nniɣ uqbel. Ḥemmleɣ ad tebɛeɣ la page-ines, aṭas n teqsiḍin i d-yettawin zik, iḥekku-d ɣef zik, u yettaru-d s teqbaylit-nni yeṣfan, akka wen-nniɣ. Donc, abrid akini, yewwi-d, ass-akini yewwi-d yiwet teqsiṭ tesseḍsay cwiya, u diɣenni c'est l'occasion ad twalim amek i ttarun tamaziɣt, amek surtout i d-ḥekkun s tmaziɣt, awal ar wawal, d ayen icebḥen s waṭas. Taqsiṭ akini, isemma-yas Aɣyul n Dda Ceɛban, nekkini rniɣ-as Iḍarren n mmi-s Beɣdad. Mmi-s Beɣdad akini d mmi-s n Dda Ceɛban. Ad nwalit taqsiṭ akini d acu-tt exactement, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad as-id-teslem, ad wen-tt-id-awiɣ yiwet yiwet, qqimet-d yid-neɣ. Akka, taqsiṭ-agi isemma-yas Aɣyul n Dda Ceɛban, ad wen-tt-id-ɣreɣ amek i tt-id-yura Mass Ḥmed Ayt Bacir. Donc, yenna-d belli, surfet-iyi, ad saliɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer la page-agi-nni. Voilà. Yenna-ak Dda Ceɛban d afellaḥ, yesɛa lfirma deg uzaɣar, yeẓẓa-tt d lbaṭaṭa. Ɣur-s yiwen n mmi-s, isem-is Beɣdad, mmi-s n Dda Ceɛban, isemma-yas Beɣdad. Iḍarren-is ugaren wid n welɣem. Meqqrit, meḥsub ma yenna-yak ugaren wid n welɣem, lmeɛna-s meqqrit mliḥ iḍarren n Beɣdad. Beɣdad i s-qqaren i mmi-s n Dda Ceɛban. Yiwwas iqqen aɣyul-is ɣer yiwet n tneqlet, iruḥ ɣer ccɣel-is. Aɣyul aɛekkam neɣ amcum yettḥerrik, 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 alarmi i d-yesseɣres ccedda-ines anda yettwacudd, iɣur yettwaqqen, icudd neɣ yettwaqqen. Teɛteɛ amcum, akka t-id-yura Mass Ḥmed Ayt Bacir, yenna-yak teɛteɛ amcum, tessnem-t, yenna-yas ǧǧet-iyi kan ad ssiwḍeɣ icenfiren-iw ɣer ubaṣan. Ur t-id-ikemmel ara dagi Ḥmed Ayt Bacir, yenna-yas aɣyul, ǧǧet-iyi kan ad ssiwḍeɣ icenfiren-iw ar ubaṣan, umbeɛd ayen nniḍen yeshel, meɛna-s ad d-isumm akk i tama-nni yellan dinna. Donc, dɣa yenna-yas akkagi uɣyul, dɣa yebda azlikeḍ di tlemmast n yexbuḍen n lbaṭaṭa, iḥwiḍen, nekkni neqqar iḥwiḍen n lbaṭaṭa. Beɣdad, mmi-s-nni n Dda Ceɛban, akked ifellaḥen yellan dinna, ḍefren-t s deffir, ttazzalen ad t-id-ṭṭfen. Dda Ceɛban iwala-d ddiga i yexdem surtout mmi-s Beɣdad s iḍarren-is, iḍarren-is meqqren, yugar ayen yexdem ddiga weɣyul-is. Dɣa yessawal-asen-d i ifellaḥen-nni yellan dinna, yessawal-asen, yeqqar-asen: "Ṭṭfet Beɣdad, ṭṭfet Beɣdad, ǧǧet aɣyul ad yezrikeḍ, ǧǧet aɣyul ad yezrikeḍ." Ad ṭṭfen-d mmi-s i axir, uya aɣyul-nni anef-as ad yezrikeḍ, ay axaṭer d Beɣdad, mmi-s yesɛan, akka t-id-yenna Ḥmed Ayt Bacir, yesɛa iqejjiren-is am wid n welɣem, akka i d-tettwalim di la page akini i d-xedmeɣ dakini. Voilà, d tagi d taqsiṭ, nniɣ-as ad wen-tt-id-ḥkuɣ ass-akini. Rzut ar la page n Ḥmed Ayt Bacir, anda ma tebɣam ad twalim tiqsiḍin lɛali i d-yettawi ɣef zik, amek i tettili, amek i ttilint tlufa zik, amek i leḥḥunt zik. Voilà, ad d-iniɣ kan diɣenni, ur d-ḥkiɣ ara taqsiṭ-agi-nni, am mi d-wwiɣ ttesriḥ-ines, ttesriḥ n Ḥmed Ayt Bacir, iwef-itt slimeɣ sslam ameqqran, sslam aḥmayan, tanemmirt, tanemmirt-is, tanemmirt-nwen i kunwi diɣenni i d-yeqqimen, teslam-as-id i teqsiṭ-agi-nni. Ar tufat.